Azul, azul, yessi-m-nwen, mreḥba yes-wen. I wigi yellan dagi di tmurt, ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa lfaṭur-nwen. Ad iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nwen s waṭas n lajer akked lḥasanat. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء. نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني. نقول لكم صحة فطوركم تاني قبل ما ننسى. اليوم كولا جبتكم زوج حوايج بين الكوزينة والحوش. نبدا بالكوزينة، طيبت لكم مطلوع بالزيتون يشهي وبسميد في الطاجين. وفي المرحلة الثانية ولا نص النهار الباقي جوزته في الحوش. شوفوا كامل واش، كملوا الفيديو باش تشوفوا كامل واش دارت كولا، كيفاش جوزت نصف النهار المتبقي، واش درت، إلا تعبت ولا ما تعبتش. كل هذه التساؤلات تشوفوا الجواب في هذا الفيديو إن شاء الله. Amek i d-nniɣ, sɛeddaɣ-d nnhar-iw gar tkuzint akked wexxam akked lexya. Voilà, akked yexya. Ṣafi, dagi ad kmaṣiɣ si tkuzint. Acu d-xedmeɣ ṣṣbeḥ-agi uqbel ad ruḥeɣ ɣer lexya? Neɣ amek i xeddmeɣ ṣṣbeḥ avant ad ffɣeɣ ɣer lexya? Dagi tura ilaq ad d-ssewweɣ tamtunt. Dagi bɣiɣ ad tt-id-ssewweɣ s uzemmur, ṣafi teffeɣ-iyi-d ack-itt, la première fois tt-id-ssewweɣ deg ṭaǧin, axaṭer aṭas ay d-iqqaren imi ur nesɛi ara lfur n sɛada, amek ara nexdem, axaṭer lukan ad tt-id-ssewweɣ di lfur n sɛada, ẓriɣ tigad ur nesɛi ara lfur n sɛada ay d-init amek ara nexdem. Ṣafi sheliɣ-ak-tt ccɣel ad tt-id-xedmeɣ dagi, en même temps ad tt-id-xedmeɣ di lfur n sɛada. I tigad yesɛan bien sûr lfur-nni. Dagi ḥwaǧeɣ tlata temtunin. Kul ass akka k-tqaɛa, kul ass tettqis-is lbol-nni n ccerba. Lbol-agi yettawi taɣenǧayt n lqahwa tamecṭuḥt n lmelḥ. Rniɣ-as taɣenǧayt akked nnefṣ n yiɣes. Rniɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ. Lqis n snat tɣenǧayin n zzit uzemmur. Si syenna ad jemɛeɣ akk s waman n tyad. Ma yella yeḥma, yeḥa akkagi, yeḥma di berra, yeḥa, ṣafi ur teḥwaǧem ara ad s-terrem aman n tyad, rret-as aman n ṛṛubini. Kemmlet sixaset-tt ciṭuḥ ciṭuḥ, ur ken-itteffeɣ ara yeɛqi. Kul ass qqareɣ-awen-d, yaqi tebɛem si tazwara ma d taggara, axaṭer rnint chaque étape tesɛa lmeɛna, axaṭer kul ass ma wen-d-iniɣ, zeɛma i d-yini walbeɛḍ i d-yeffiɣ ara lḥaǧa-nni, amek akkagi, ayɣer? Qqareɣ-awen tebɛet ifassen-iw si tazwara ma d taggara, kul ass jamais ad teffer fell-awen lḥaǧa. Ilaq kan ad iyi-tebɛem s yaqi, s yaqi, i wakken ad tṛeyyisim la recette-nwen. Ma yella kra ad teddmem ciṭ sya, ciṭ sya, ur tetebɛem ara amek i d awen-d-qqareɣ dinna, d la faute-nwen, mačči d la faute n Kula. حبيبات كولا، هنايا حكمت نبدا بالمطلوع اللي درتو بالزيتون الكحل والأخضر. هنايا حكمت 3 كيلات سميد رقيق، زدت له كل كيلة ملعقة صغيرة ملح وملعقة كبيرة سكر وملعقة ونصف، واسمو، خميرة الخبز وزوج ملاعق الزيت، ومن بعد نجمع بالماء إلا كان بارد الحال بالماء الدافئ، sinon جمعوها بالماء، واسمو، تاع الحنفية حتى تشوفوا القوام تاعها هكذا. خلوها ترتاح واحد 5 دقايق ومن بعد بداو خبطوها هكذا باش تتلم وتولي العجينة ملساء. Mi tt-tejmɛem akk s waman, ǧǧet-tt ad testeɛfu waḥid n 5 dqayeq ar 10 dqayeq, ɣummet-tt, syin xedmet lecɣal-nwen nniḍen, uɣalet-d ɣur-s, rẓet-tt akkagi ḥala ma tuɣal yelli sufella. Si syin xebḍet-tt, ur teḥwaǧem ara ad tɛawdem ad tt-teǧǧem ad tagi, yiwen n ubrid kan ad tt-txebḍem, meɛna ilaq ad tt-txebḍem très bien, ḥala ma twalam-tt tuɣal akka yelli-s, ad d-teggar icufuten akka tettwayem. Si syenna ilaq ad tili d tafessast akkagi, axaṭer ma yella kra teqqur-awen la pâte, ḥawlet-as aman ama tuɣal akkagi. Ama twalam-tt ad tennejbad akkagi, dinna d c'est bon, tewweḍ. Umbeɛd rret-tt ar tqedduḥt anda ataya, nekkini tellement ḍaqeɣ ad ruḥeɣ ɣer lexya, ḥareɣ mi ma yi-d-terri, rriɣ-as akkagi tasacit. Tagi d l'astuce i wigad iḍaqen, ad d-yali urekti-nsen rapidement. Tura nekkini, amek i ttqerriseɣ s iḍebsiyen. Ttaxreɣ akk ad wteɣ, ad yi-tawi l'espace et tout. S iḍebsiyen directement tetteffeɣ-iyi-d temtunt-inu ack-itt. Dagi ḥwaǧeɣ azemmur ibbin akkagi d amecṭuḥ, azemmur aberkan akked uzegzaw. Win yebɣan aṭas n uzemmur ad t-yerr azemmur, nekkini rriɣ-t kan cwiya. Si syenna ad t-rreɣ akk akka sufella, mi d-yuli akken urekti-nni, ad s-t-rreɣ akk akka sufella. حبيباتي، بعد ما اختمر العجين، خبطته خطرة واحدة حتى ولات العجينة ملساء، وبعد حطيته في هذا الصحن باش يختمر. إلا حبيتو يختمر بسرعة، حطوا له sachet باش هكذا يختمر بسرعة. Normalement الفيديو واضح والصورة واضحة. هنايا حكمت الزيتون مقطع أسود وأخضر وشوية سانوج، حطيته من الفوق برك، ومن بعد نبدا نقرص فيهم والصورة واضحة. إن شاء الله فهمتوني، إلا ما فهمتوش أي حاجة اتركوا لي تعليق، والله العظيم نجاوبكم بسرعة وبكل وضوح. Nniɣ-awen mi tekfam arkelli, gezmet azemmur et tout, azemmur aberkan, azemmur azegzaw, ciṭṭaḥ kan, nekkini serriɣ, ur serriɣ ara aṭas, mais win iḥemmlen aṭas uzemmur, ad s-yerr. Mais la quantité-agi iban-d deg-s uzemmur, tban-d tesɛa lbenna acki-tt. Rnut-as cwiya n ssanuǧ, win iḥemmlen ssanuǧ, win ur nḥemmel ara wagi d zzayed kan. Si syina ad tkumaṣim ad tt-tqerṣem, nekkini aqerreṣ s iḍebsiyen. Yeshel-iyi ccɣel, en plus yettawi ara amkan, u même anerfud-ines teshel, surtout i tigad ikumaṣan. Asewwi n temtunt tura, la méthode-agi ad s-tishel maḍi maḍi. En même temps, le résultat yetteffeɣ-d am temtunt-nni, ad tewteḍ akkagi, ad tt-tewteḍ, mbeɛd ad tt-terǧuḍ ad tayi. Dagi ad tt-sɛeddiɣ akk deg uwren, awren-agi d awren arqaq i xedmeɣ ass-agi. Si syinna twayam ad tt-rreɣ akk deg iḍebsiyen, u ad tt-ǧǧeɣ ad ters, ḥama wayeɣ-tt tebda tettayi, si syinna ad kumaṣiɣ ad tt-ssewweɣ. حبيباتي، هنايا نبدا نقرصها بالوحدة. قلت لكم chaque bol يخرج لي مطلوعة. هنايا خرجت لي ثلاثة، خاطر درت trois bols، 3 كيلات. صافي، بهذه الكيلة ما ترميو العجين، ما تخرج لكم وحدة كبيرة على الأخرى. صافي، يجوكم قيس قيس. En plus، إلا حبيتو زوج ديرو زوج، إلا حبيتو وحدة ديرو وحدة. بهذا القيس تتحكموا في العجينة شحال حبيتو تخرجوا. وهذه الفكرة تاع الطباسة تقرصوا عليه فيهم، ما يديلكمش بلاصة بزاف. En plus حتى المبتدئات يسهلهم العمل هكذا. أصحاب المشاريع تاني يحكموا بلاصة كبيرة كي يضربوها هكذا، كي يقرصوها على طراش، يعني تحكم لهم بلاصة كبيرة هكذا. يشروا الطباسة تاع jetable يقرصوه فيهم وتجيهم الخدمة سهلة. إن شاء الله تربحوا كامل. Atan twayam qerṣeɣ-t, ur t-yewwi ara amkan, lukan i t-iṭaliɣ, i yawi aṭas umkan, ṣafi ma qedceɣ ayen nniḍen. Ad d-yas iḥerṣ, nekk déjà sɛiɣ cwiya lḥerṣ di tkuzint, ad d-rnuɣ lḥerṣ-nsent, ṣafi, akkagi yeshel-iyi ccɣel. Daɣenni, ma tebɣam ad tt-id-tekksem, ad tt-tettim akka s aɣerbal, syin ad s-tekksem akk awren-nni. Ayɣer? Nniɣ-awen di la vidéo iɛeddan, xaṭer awren-agi lukan ad iḥreq. Nniɣ-awen lukan ad iḥreq uwren-agi daxel ufraḥ, ad yuɣal d amerẓagu, tuɣal d tawraɣt temtunt, ur tesɛi ara ṣṣifa sufella, et en plus ad tesɛu le goût rẓagen. Ilaq ad s-tnefḍem mliḥ mliḥ awren-agi bac ad wen-d-teffeɣ temtunt-nwen tedduri u acki-tt même di lbenna. حبيباتي، كي يختمر شوية العجين تاعكم، حكموا غربال، نفضوا كامل هذاك السميد باش ما يتحرق لكمش في الطاجين. هنايا حطيت المطلوعة الأولى، شوفوا كيفاش كولا تدير. من الغربال نطيحها في داخل، واسمو، الطاجين، وبعد نبدا نسرح فيها حتى إلا لقيتو بلي تتلاصق، ديروا عليها شوية سميد وكملوا على حساب السمك اللي بغيتوه نتوما. حنايا نحبوها رقيقة، صافي رققتها شوية. كي تكملوا ديروا لها ثقب في الوسط وغطوها بالجفنة. شوفوا كيفاش ولا بغطا، شوفوا كيفاش تخرجت مبابل، الله الله، تقول عليها سفنج ماشي مطلوع. والله العظيم هذا المطلوع جا بنين وخفيف خفيف خفيف، ما نقدرش نحكي لكم القدر الخفة تاعو. Wayit amek i d-gar akk icufuten, tura dagi han tsiɣ-tt-id facilement. Umbeɛd dagi ad awen-d-fkeɣ une astuce amek tessewwem iryaf-nni. Nekkini semḥet-iyi, ad twayim kra xedmeɣ-as-d, yiwet xedmeɣ-as-d tin akken kan awen-d-sneɛteɣ, parce que lliɣ ḍaqeɣ argaz-iw yettraǧu ad d-iqqar ɣiwi ɣiwi nruḥ ɣer lexya. Ṣafi dagi ad s-tinim l'astuce-agi ur tečči ara nettani, l'astuce-agi acki-tt mliḥ mliḥ, lukan ad s-tefkeḍ lweqt-is, u ad tesɛeddiḍ akk tamtunt-agi s yaɛqel, wigad umi nḥemmel ara ad wayen iryaf-agi d icebḥanen. Ad terrem cwiya n zzit i uṭaǧin, syenna ad tebdum ad tt-teddawarem ḥarama ddurin. حبيباتي، عييت من الحوش، سمحولي. حبيباتي، هنايا لا حبيتو هذوك الحواشي يولو طايبين، ديروا شوية زيت في الطاجين تاعكم، وبعد تبداو تدوروا حتى يوليو حميمرين. الله الله، انا كنت مزروبة باش نروح للحوش، صافي ما درت لهمش كامل. Donc أنا مديتلكم طريقة، إن شاء الله يا ربي تسيوها وتنجح لكم. Atan ihi tamtunt-nneɣ amek i teffeɣ, teffeɣ-d d tafessast, teffeɣ-d d taẓidat. Et en plus ass-agi xedmeɣ-tt kan s uwren. Wayit amek i teffeɣ daxel, teffeɣ-d ما شاء الله, teffeɣ-d, yefka-yas uzemmur-nni lbenna. إن شاء الله يا ربي ad tt-id-tessiyem, wi yi-d-terrem akk s lexbar, wi yi-d-tinim ack-itt temtunt-nni amek i d-teffeɣ. هاي ليك نتيجة المطلوع، خرج الله الله. والحواشي نتوما ديروهم كامل، أنا كنت مزروبة كما قلت لكم باش نروح، خاطرش ما عنديش بزاف الوقت. طيبت الماكلة، وجدت كلش à l'avance باش هكذا l'après-midi ولا على 12 نروح. صافي، ما عنديش بزاف الوقت، كنت ما عنديش الوقت بزاف. صافي لازم نكمل شغلي على خطرة. صافي وجدت كلش بالزربة. أنا مديت لكم أفكار، نتوما طبقوها، إن شاء الله يا ربي تنجحوا فيها وتفرحوا بالنتائج اللي توصلوا ليها. صافي داكيا، ما تنساونيش، ما تبخلوش عليا بال j'aime، نتفكركم ديما، نقولكم عاونوا كولا، دعموا كولا، شجعوا كولا. Atan ihi amek tesɛedday Kula lweqt-is gar tkuzint akked Yeḥya, si takuzint heggaɣ ukulli ayen heggaɣ. En même temps ṣebbaɣ tamtunt, uǧǧiɣ yelli ad tkemmel, ad d-theggi ɣef ṭṭabla tameddit. Dagi nekk akked urgaz-iw nruḥ-d ar lexyar, i wakken mazal ccɣel ad neẓẓu lbaṭaṭa. En même temps sɛiɣ daɣen une partie nniḍen ilaq ad tt-id-qliɣ lbaṭaṭa. Sɛiɣ akk acu d-kkseɣ si lexyar, ṣafi, hezzi ar da, ruḥ ar da, xdem wa. Dagi tebɣam ad teẓrem Kula ma teɛya neɣ ur teɛya ara, weḥd-wen, weḥd-wen ad teẓrem belli Kula tefcay, tfibli, surtout, surtout mi d-yusa akked Remḍan. Ncallah kan ya Rebbi, aɣ-iɛawen Rebbi, wa nkemmel ussan-nneɣ s ṣṣeḥḥa d lehna. Dagi atan yebṣi-nni d awen-nniɣ amezwaru-nni ẓẓiɣ, nniɣ-awen xas teẓẓamt akka meɛwej, yettuɣal yettqaydi, normal. Dagi argaz-iw akked umeddakel-is ad tteẓẓun lbaṭaṭa-nni puisque iṣubb-d ɣur-s, nekkini ad qelleɣ tin akkenni i yeqqimen. Ṣafi, iɣimi uyac, uyac akked Kula cuisine. Dagi ad ken-awiɣ ɣer yiwen umkan, مخبأ سري. Ẓẓiɣ deg ccyaḍa. Amkan-agi teẓram yedduri, en même temps ack-it, ḍalleɣ-d kan fell-as, mmuteɣ s lferḥ. Ṣafi, akken qqaren, tbedd ad d-tawiḍ, qqim uyac. Voilà. Ccyaḍa-agi tekker akk, Allah ibarek. Ack-itt d tazegzawt arkulli. هنايا حبيباتي قلت لكم بين الحوش والكوزينة كملت شغلي في الدار، خليت بنتي تكمل توجد لنا الطابلة، المطلوع طايب والماكلة كاين الشوربة، donc هي تكمل deuxième plat وتوجد لنا الطابلة كي نوليو العشية. من بعد غرسنا البطاطا، ومن بعد هنايا ديتكم للمخبأ السري تاع كولا. هنايا وين غرست السلطة، كل أنواع السلطة. والله العظيم هذا البلاصة كي جيت ليها لقيت السلطة كبيرة، والله العظيم فرحت. كما يقولوا بالعربية: "من جد وجد ومن زرع حصد". صافي، هنايا فرحت كي نحصد الغلة اللي غرستها بيديا، نفرح، تجي بنينة وتجي مليحة. Dagi tura kkseɣ-d akk leḥcawec, ad s-d-xedmeɣ tiẓemmit neɣ tameqfult n leḥcawec, parce que netta yettḥemmil aṭas seksu di Remḍan. Arǧut-iyi di la vidéo d-iteddun, ad twalim amek ad tt-id-ssewweɣ. حبيباتي، هذوك الحشاوش نحيتهم من الحوش باش هكذا نوجد لهم مسفوف لراجلي. في الفيديو آخر تشوفوا كيفاش نحيتهم، وين نحيتهم، واش نحيت كامل. وهنايا رحت نحي السلطة باش هكذا نوجدوها وقت المغرب، تكون نحي براس براس باش ناكلوها جديدة، ما نحيش بزاف على الدار. كي كل ما نجي للحوش نحي راس ولا زوج نديهم معايا. Voilà، الفيديو تاعي وصل للختام. نتمنى انكم استمتعتم، نتمنى تجربوا المطلوع تاعي، نتمنى كل واحد عنده قطعة أرض يخدمها، ماشي عيب. نقول لكم صح سحوركم، خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ncallah la vidéo ken-iɛeǧben, ncallah la vidéo s tekksem lxiq. Tura kan s les encouragements-nwen, s les commentaires-nwen i yessayayen le moral. Ad awen-d-iniɣ ṣaḥḥa sḥurkum, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.